Gvzà nø shø̀nlv́m angni íe. Dèní nvmchv́ng nvng vrashì mvyǿng we mòngkà Arminianism nvng Calvinism wa nø ní lòng vl. Calvinism we rì yv́ng rì nø tiqkvt chutchv́ng we lún bò we tiq gǿ nø gø̀nshaq màmvng wa nø shø̀n. Once saved, always saved wa. Dvkvt nø Arminianism wa rì we rvt kaq vl rì nø chutchv́ng we èlún bò nì vdè í nì vgū rò í nø mvnge wa nø kvm. Vdè vl. Dèní rvt nøngmaq ayv́ng vl rì. Gvdor ba kèní dìrá shv̀n nøngmaq rvwàng rì shvngbe lv́m dv́ngte nø vmv́ng shòe wa yv́ng kà nì í shv̀n. Gø̀nshaq nø dèí nì vgū rò í nø mvnge wa yv́nge a nì í shv̀n. Í we dang svng nø pàwá lv́m rvt nø angmaqí jø̀mlè kàkí kàdø shø̀n we wa dang svng dèní nø yv̀nglv́m nì. Shòní laq laq í rì nø jø̀mlè kàkèní wa vrá wò nø shø̀n we. Iwe angmaq kv́m we. Ayv́ng kà shvngbe gǿ cǿ nø shø̀n ré gø tiqdø a lì nø gø dèká mì we nø dè nø dè tiqshì lè lè. Ngà nø we hvnzè wv̀ng we nø mvrà mø yó. Tiqmaq nø wedø wá dv̀ng wa tiqmaq nø hvnzè wa nà lé we gø mvrà íe wa nø. Wedø wegǿ ká mì we tiqshì. Iwe Gvray svng í dèní nø shànshér kàru taq nø kadø wa í lòng shø̀n ma wa lòng yv̀ng mvmø. Chutchv́ng wa nø nøngmaq dvzaqshàì we lú nìnø yà ngì nø láì lòng nø mø. Jejú kèní Gvray èzí daqshà lòng íe. Gǿ cǿn svng zíe. Nà jǿng we òng èlunshì bǿì ma mèlunshì ma wa lòng taq nø dènø dèyv́ng wa cì nø. Wervtnø dèní nøngmaqí yà ngì we taq nø Gvray Gvsvng í nø gø̀nshaq nø shvngbe svng zí bǿì. Iwe we òng gø̀nshaq nø vmv́ng shóò ma mvshóò ma wa dang svng dèní nø shø̀nlv́m íe. Nøngmaq nø wa lòng once saved always saved wa lòng. Tiqkvt chutchv́ng we lún bò kè màmvng wa nø kv́m we shvlē rì gø jø̀mlè kàkí vrá ngò we tiq shvlē rì. Yalòng nø tǿmè pvng tiq nal nal kaq shø̀nlv́m íe. Dèní nø chutchv́ng we nø èlún bǿò nìgø vdè í yv́ng ni dèí ni mèmè nà nø dèí ni vgū rò kèní nø vmvnge wa daq wa nø shànshér kàru kèní dvta nø shvlē nvng shànshér kàru taq vbá shvlē svng nøngmaqí dèní yv̀nglv́m we. Ezekiel kàru 3 tøt 18 ciq nvng 21 ciq vdòng taq nø tiqkà wa shø̀n jàngà we. Døngman we vsvng tiq gǿ nø mvrà wà bǿò nø welòng mvrà rvt nø shìvm nìnø. Àngí zvng wà jàngà we døngman we bv̀nlì rì svng ngàí dvdvmang lv́m mø̀í. Jø̀mlè kà taq nø yayv́ng wa yakà mø shø̀n we. Wekvt nø màdøngman we tiq gǿ ang nø nøt língshì nø vwv́ngshì rà nø Gvray vdòng taq gong ra nìnø cúnshì we tvrà taq rip ra nìnø vzv̀ng àngí mvgvm màshvla dø wà jàngà we bv̀nlì rì svng ngàí màmvsvnga ngò wara ngòe wa nø shø̀n. Wervtnø yayv́ng kaq èshø̀n nø yv́ng kí yà ngò nìnø dèní vcúnshì we nà wà lvpat svng mvdø̀ng yà ngò shø̀n we. Gvray Gvsvng í nø wervtnø vwv́ngshì ra lòng svng nv̀nnv̀n càì. Dira lòng yv́ng svng dira lòng svng àngí nv̀nnv̀n goe. Wervtnø nøngmaq gǿ cǿn gø àngí mvgvm màshvla dø wáshì gǿ svng tvrà dvtóngshú yv́ng gà lìe wa daq yà ngò. Namaq nø yarvgaq tø̀m taq vsóngshú èí nønge. Ngàmé namaq svng sóngshú wà bǿshà. Wervtnø mvgvm màshvla we tiq gǿ raq ang mvrà rvtnø shìvm nìnø shvwi nø nà ang kí rvtlv́m íe wa. Towalv́m wa nàmé mèshø̀ngøt nø nàmé ang svng mètúnøng rvtnø íe. Iwe shèngøt nø gø mvta nø ang nø shìvm nìnø we ang nø ang mvrà íe nà nø lutná nìnø ang nø shø̀n nø. Wervtnø nøngmaq gǿ cǿn nø mvgvm we tiq gǿ màshvla dø bv̀nlì wà we tiq gǿ svng dvtúlv́m rvtnø nøngmaq yv́ng daq we nø lé wa lòng gvlaq mànáì. 2 Samuel kàru 11 tut nvng 12 tut taq shø̀n nø we nø koqkv́m Dawi nø ang nø koqkv́m yá mì ke cèrwàng svng ang yv́ng vl we cèldùrì nø cèrwàng svng dvzv́r bǿà. Wekvt cèldù pè chø̀mmè pè shebà nø ang vléshì bǿì ke Gvray Gvsvng í ang svng dvtá nà we vl. Weyòng nø 2 Samuel kàru 11 tut nvng 12 tut vdòng taq shø̀n nø. Welòng svng nø kàdvtutshú pè Natan ku kèní Gvray svng taq èdivm, kàdvtutshú pè Natan svng Gvray yà nø koqkv́m pè Dawi yv́ng èdivm, ngàí àng svng shø̀nlv́m v̄le. Wekvt àng nø dìá mì kè. Koqkv́m pè Natan ní nø koqkv́m pè Dawi yv́ng svng nø kà shvbóng tiq lòng kuké v̄la nø kadø a lò má wa nìnø. Wamà tiq lòng taq vsvng ní pè vle wa. Tiq pè nø vdáe mvgàme pà gø dáe. Tiq pè nø dvrvtne wa. Dvrvt pè nø vyv̀ngcè tiq go wa dáe. Wego nø àng nvng tiqdø nø àng ní shvá mò dø. Vm nø àng nvng tiqdø yøp nø vle. Mvgàm pè nø nungwà gø, dvngche gø, vyv̀ng gø gvzà dáe. Mvgàm pè yv́nge, vsvng tiq pè, zaqlè tiq pè tuq ráì ke. Mvgàm pè nø, àng yv́ng àng dá rì svng mvcáò nø, dvrvtcè pè go svng, vyv̀ng go svng. Nà yv̀ng go nø ngà ràngá ma, ngà zaqlè pè svng tolv́m íe wa nø. Àng yv́ng kèní tø̄ lò nø, shaq vnò dá ngí, àng zaqlè pè svng to bǿà wa nø. Kàdvtutshú pè Natan ní nø Dawi svng shø̀n nò kè, koqkv́m pè Dawi nø shv̀mná rí lú mì. Wepè nø kapè íe. Wedø wa we nø cúnshì màpǿ, Gvray Gvsvng cúnshì dø. We dìng rvt nø àng nø shí ràe. Wewa mvtaq àngí wá bǿà we, tvlv́m a bǿà we ò mvdv̀m we, vpì tv̀ng wà ràe wa nø shø̀n lú mì wa. Wekvt Natan ní àng svng taq. Yehowa Gvray nø yadø wae, wepè nø nàí íe wa nø. Kàdvtutshú pè yà nø. Kàdvtutshú pè nø. Gvray Gvsvng í dvzv́r bókí nø koqkv́m pè yv́ng dì nìgø, dvrvt pè yv́ng dì nìgø màsvlè. Shǿn dvzv́r rò nò nø, zaq wa shì nò. Welòng nø kàdvtutshú rìò, qualification yò. Wepè wedø vl bǿà kè nø, svre lú ngì. Yàngò, vnàí kadø wà bǿà we svre, wa nø yv́ng shǿn nò. Nà svng nø, nvpè yv̀ngcè ro ao yv́ng kèní ngàí koqkv́m wang svng gong we mø̀í ma. Nà lún mèyǿ we, svmagv̀ng cé mèlushì dvzv́r bǿà mø̀í ma. Nà nà dá we, bì nø ngàí shvmánà we mø̀í ma. Pàwá lv́m nàí ngà svng tiq mèlv́n nà, wa nø Gvray Gvsvng í Dawi svng a lò í. Tiq mèlv́n nà, mèlà pǿngà, ngà kà svng mètà. Ngàí wá dvzv́r dø mèwàò, ngàí, nàí ngà svng tiq mèlv́n nà nø, pàrvt nø íe wa. Wekvt, werì shǿn nà bǿà we, koqkv́m pè Dawi nø, zv́ng wa, changshì. 2 Samuel kàru 12 tut, 13 ciq taq. Wekvt Dawií Natan svng, ngàí Yehowa svng vleng bǿngà a lòe. Wekvt Nataní nà zv́ng wa, Dawi svng vtà ngò we nø, Yehowaí nà mvrà lèchuq nà bǿí. Gvray Gvsvngí nø mvrà roqalv́m rvt nø, angni angyaq mvcàò we. Nàni nà changshì nàni tele, vleng bǿngà èwa kèní zv́ng wa vroqaò we. Yayv́ng dvta nò. Yayv́ng kaq èshø̀ nò taq. Ni nà lé bǿò nìgø. Svng shvt we mvrà. Dawi nø shvt bǿà. Uriya svng ang cèldu pè svng gø shvt bǿà. Iwe, ang vlé dømshì nø, ang mvrà changshì nø, Gvray Gvsvng svng wv́ng láì kèní, Gvray Gvsvngí roqaò we. Wervt mvrà nø, Gvray Gvsvngí roqaò mvngøt mò we mvrà màe, wa lò, ayv́ng yv́ngshìe. Luka kàru 15 tut 11 ciq, 11 ciq taq vrūò we, nongtø̄m pè mvshǿl gø yv́ng dv̀ngí. Angní nvmní pè yv́ng kí nongtø̄m pè. Nongtø̄m pè nø angpè yv́ng kí zaqshøt tiq kàrøtshì nø loá mì, búngá mì, wv́ngzà móng rvgaq svng. Iwe wv́ngzà yv́ng tuqá mì kè, ang nø língshìe. Ngà pè jø̀n yv́ng tuq vl nø mvyaq dø mø̀í. Angpè láò we mø̀í e, angpè di nø, ngà cè pè kàrgaq diá mì wa, kàrgaq tuq e ma wa nø láò we mø̀í. Ang nø ang wv́ngshì ráì. Wv́ngshì nø tv́ng ráì kè, ang pvt bóy wáò nø tø̀ng. Wervt nø ayv́ng kè yà, nàni nà wv́ngshì nø, nàni nà tv́ng rà kèní nø, Gvray Gvsvng kàrgaq gø tòe. Zaqshøp gø shvngbe nà wá la ngà wa nø, ang yv́ng tiq kv́nzè gø màdaq wá la bǿà nìgø. Ni vtv́ng ráì nø. Ang yv́ng ni tung ni tv́ng ráì nø nà roq ngà ngà wa ré kí nø. Rè, vroqaò we. Muqlàng móngdàn tuq dv́m rì nø yadø íe wa nø Yesu kà svng shø̀n nò lòng ni. Wervt nø. Dèní nà wv́ngshì kèt kèní nø vroqae wa we kà íe. Nà ngà nø angcè ngà we nø mvrà wa dv̀ng wa mvlunshì. Angcè í we chaq tòngpè yv́ng svng tv́ng ràe. Mèròng nø Gvray Gvsvngí vroqae wa nò yv́ngshì. We wa mvtaq rá Piter í nø Yesu svng majà ngà we, shø̀mbaq majà ngà we, shvngbe shaqì. Màbǿà ke. Yesu shvnvng shvnvng nø dìe, shvtlv́m ò ke. Vdø, Yesu dv̀ng dø rò we gø yà ngòe, rø nò we gø taq we, dvkiò we gø yà ngòe. Yadø̀ng, poyaq ang gv̀ng shvnvng yà. Dv̀nggú shø̀mbaq gì daq ke, Yesu yv̀ng svng poshø̀n jv̀ng daq ke. Yo, Piter nø ang Yesu yà dá rà kà, ang í màbǿà kà dømshì bǿì nø. Ngúng ngúng dvdv́rshì nà chángshì nø. Yv̀ng roq ang we hø mò, lú nòe. Ang í roqshì daq. Roq a jà ngà wa we yv̀ngshì. Vrá nø, vsvng tiq gǿ gǿ nø língshì mvtá we. Nvmlat nø, noqshì bø̀e. Í we, mvnoq. Yv̀ng kè jàm we vsvng vl. Màtiq kàru 12 tut 43 ciq taq shø̀n nò rvkà. Tiq gǿ gǿ nø, shvlá dv̀ng wa Gvray Gvsvng dòng taq tǿngtǿng wa e we, vmvng vmè, vjàm we. Nø vsvng shvngø̀mré dòng taq dvzaqshì dòng kè nø, ang taq cáng vl yòng gø màvm nø lòvm we, í we. Wego cáng nø wa le. Mònggàn kaq svng batná mò wa tríshà mò. Wekvt ang nø vl rà mvyv̀ng lú ngò kè vtv́ng ràe. Weyv́ng gòng lv́m shvla we yv̀ng bǿò kí nø ang dø mvgvm we ang taq kí mvgvm we shvngøt gǿ go nø gòng ràe. Wegǿ ò lvpat nø ang wa mvdv̀m rvnaqe wa nø rashì. Yalòng taq nø tiq gǿ gǿ nø shvlá dòng wa wa gǿ ke shvngøt nò gø mvtá mvyà laq svng tuq v̄m we tiq gǿ svng shø̀n we gǿ nø tvng kèní yvk v̄m we vle. Língshì màshà we vmvng v̄m we svng yv́ng svng v̄m nø dvtuq we we gǿ ò lvpat nø svng ò lvpat mvdv̀m nø tvng kèní dvshaq we høm bòe wa nø shø̀n. Welòng í we Hebru kàru taq gø nø shø̀n we 6 tut 4 ciq 6 kèní 6 ciq dòng taq shø̀n we gø Gvray kaq shá bǿò dá ngí. Gvrayò døngman we, Gvrayò shvmán jejú, Gvrayí zi we gá lòng, Gvrayí zi we mòngzø̀ lòng gø lún bǿò dá ngí. Gor bǿò we tiq gǿ nø ang lvpat nø vzv̀ng cúnshì we mvdv̀m nø ang lvpat nø cúnshì chù shvngá mì, cúnshì we jú màlá mì, vwá nø shø̀n we. Yarì kèní yà mì. Shvlá dv̀ng wa èní màí kèní vmv̀ng í wa lò svng shø̀n. Vní tut Luka kàru 22 tut 21 ciq nà 23 ciq yv́ng rø̀lv́m wàyó. Èyv̀ngnøng ngà svng vnvm v́mshú pè nø ngà nvng tiqdø v́m boy taq namshìe. Vsvng wepè í nø vgvnshaq dø tiqdvchá jø̀ngjǿng vhǿm ràe. Inìgø ang svng nvmá mò pè nø mvhøt longe a lòe. Wekvt ang maq dvhø̀ kèní ya, yadø wàlv́m gǿ nø kagǿ íe wa nø maq tasv̀ng tàle røt ké lú Yuda svng shø̀n we íe. Yuda nø Kristu í dvcv́ngshaq ang coqcv́n yà bashaq. Angí nì bv̀nlì rílv́m rvcv̀ng bǿà pè í we cáng gòngá mì nø ang nø yv́ng kèní angò gø̀nshaq vmv́ng jàngí. Língshì dvzá rò we língshì mvtá nv̀mlat ang nø ngà svng tiq pè nvm mvlonge wepè nø kagǿ pè íe wa. Wepè nø akvt ngàí zidòng yagø̀m ayv́ng cóngtaq vzø̄n ò dá ngí wegø̀m wemv́r vzǿng daq ngò pè íe wa høshaq dvtáò we. Língshìlv́m rvtø̀ ang tvng zíòe. Iwe ang nø mvlíngshì dang Yesu svng shvt lú ngò mvlá nò. Gv̀msùng 30 laq ni nv̀mv́m bǿà. Wekvt nø mvnv̀n í a Yesu svng shvtlv́m dvgò nø vdø rò nø dòngò we svng yv̀ng bǿà pè nø angí gv̀msùng 30 laq svng nø shvrúngshúrshì yv́ng vtvng dv̀ng. Mati kàru 27 tut 3 ciq taq yadø shø̀n ò. Wedvgvp ang svng nvmá mò pè Yuda nø Yesu svng dvshílv́m kà ciq rá nò we shá bǿà kvt nøt tǿnshì lú ngì nø shvrúngshú vjìrì nvng shaqré shaqtvngrì yv̀ng gv̀msùng 30 gv̀m vtvng bǿà. Ang nø Yesu ní dvshílv́m dá lú ngà rvt nvng nø nøt tǿnshì lú ngì nø gv̀msùng 30 lòng svng nø tvngà bǿà. Iwe shvrúngshúrì nvng shaqré shaqtvngrì ang svng tvng dá. Rvtø̀ vlé mì akvt nø tó vlé dá rì. Nà tvng aq nà nìgv̀n lòng pá wá màshvla mì. Nà dvpvt rvtø̀ vlé mì. Nàí adø mvwàlv́m rvt nø nà gám rvtø̀ daq. Mèwà jàngò. Akvt nø nè wà pà. Rvtø̀ léá mì. Vl gǿ lúng akvt nø. Gv̀msùng rò nø we vyv́ng e. Pàwà shì nò nø gu rò nø we. Weyv́ng kí loá mì we ó. Ang nø shì shì jàng. Ang nø ang. Shanshér kàru taq shì nø. Ang nø ang kàngé shì bǿì. Ang nø ang yiqshì bǿì. Kàngé bǿà, kàngé shì bǿì. Tø̀n tiq kà. Gønshaq mvngà mì. Ang svng mvshøq jàngò nì nø shvlá we, høqshaq a nì. Lún bǿò we, gǿ nì. Vmvng we, wa lòng nø, ya shanshér kàru tiq gø shø̀n ò íe. Ní Piter kàru, ní tut taq wa nìgø. Mvrà wà bǿò kèní nø Gvray Gvsvng màmvsáò. Mvrà wà bǿà we muqlàng dvzv́rrì, shanshér rì gø. Màmvpaq baq. Gu ròe. Gvray Gvsvng í nø mvrà wà bǿò kèní nø màmvpaqò wa nø shì. Tiq Piter kàru pungwà tut shvt tiq taq nø rá kadø wa màò. Namaq svng shvmánshú pè cáng nø kagǿ svng døngman we tvrà kèní màdøngmanlv́m svng, màdøngmanlv́m mvrà wàlv́m dvpvt nø kagǿ svng tvp lún ma, kagǿ svng røn lún ma wa nø yv́ng yaq dø̀ng dvjv́mshì. We akà gǿ yà ò nø nøngmaq nø lún bǿà rì svng, Gvray Gvsvng vcíng we svng rì svng shvmv́ngshú, shvmv́nglv́m rvt nø dvzaqshì. Cáng Satan nø yanila taq dvzaqshì we nø we rì rvt nø íe. Rvt nø chutchv́ng we lún bǿò we tiq gǿ taq vyáshìlv́m rì shø̀n ò we íe. We Yesuí shø̀n jà ngà we rì taq nø kadø we má we. Namaq nø kadø gvp gø nøt shèriqshì nø pv́n dèchaqshì nø yv̀n. Mvgvm lòngí namaq svng mvyùmlv́m, mvrà mvwàlv́m rvt nø nøt pv́n dèchaqshì nø. Màtí kàru 24 tut 13 ciq taq nø lv̀ngdø̀m tìcini høqshaq tø̀nzá nò gø nø Gvrayí zi we gø̀nshaq lòng lúnlv́m rìe. Tø̀nzá nò gø wa nø shàlv́m rìe le we yv́ng màja gø. Yvklv́m rìe le we yv́ng mvtìn gø. Wa wa Gvray móngdàn tuqlv́m íe wa nø Màtí kàru 24 tut 13 ciq shø̀n ò we íe. Lv̀ngdø̀m tìci høqshaq nø tø̀nzá nàe. Wervt nø tìbaq chutchv́ng we lún mvngà nø pàí gø ramá nì èwa kèní nø shanshér kàru kèní nø welòng nø mvshø̀n ò wa nø dèní nvmchvng í svng shø̀n mvyǿng we íe. Èlún bǿò nø dèí nì ègu rò kèní nø kà Yudaí gur jàngà dø nà svng nø Gvray Gvsvng rì svng bǿì angò móngdàn lúnlv́m rvt nø angò dvshá za we gø èlún bǿà. Ang nvng shanshér svng rì nvng tiqdvm mvngūshì we gø èwà bǿì, shvring shvtà we taq gø nà daq nà bá bǿì, vjú røt we taq gø shvring shvtà wà bǿì we. Nàí nì ègu bǿò ni taq nø vmv́ngá mì we íe. Wervt nø nøngmaq gǿ svng nø pv́n vshat wáshì nø nøt shvrìshìlv́m mvgwv̀nlv́m yvk rà kè gvzv̀m dvløt rà we yv́ng kaq mvtìnlv́m rvt nø Gvray Gvsvng ni nøngmaq gǿ svng svng nøt shvrìshì dèzá rìe wa lòng svng laqshaí wvng nø dèní mòngkà rvngshì we nø yv́ng nà ròe.